Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 6 Mars. Nou konmans avek bann gran tit. Sesel avek Linyon Eropeen i fer zot premye rankont komite konzwent kot zot pas an revi lenplimantasyon nouvo lagreman partenarya lapes soutenab pour peryod 2020-2026. Departman Lekonomi Ble i dir ki avek son plan daksyon ki an plas, i pli byen kapab donn sipor lezot sekter avek lanfaz lo laspe sosyal e ledikasyon. I annan konsern ki kapab annan gro reken dan lanmer Amitié Praslin apre ki en rezidan i atrap trwa reken ki mezir ant 2 met edmi a 3 met. Lakonpannyen Euro African Star Transport i transport 24 tonn fri ek legim dan pei, i kite tanto avek 16 tonn pwason. Dife i konpletman detri en lakaz trwa lasanm La Gogue. Nou vwar bilten an detay, e zis pour konmanse, nou pa ankor ganny mizazour an sa ki konsern lakantite ka COVID-19 dan pei. Si nou gannyen pandan bilten, nou ava enform zot. Sesel avek Linyon Eropeen in fer zot premye rankont komite konzwent atraver internet anba nouvo lagreman partenarya dan lapes 2020 a 2026. Sa rankont ti revwar lenplimantasyon bann lagreman apre sinyatir sa nouvo lakor pour sa premye lannen e bann protokol pour larestan 5 an. Minis responsab pour lapes, Jean-François Ferrari, ti eksprim son dezapwentman ki le de kote pa'n arive finaliz peyman konpansasyon pour bann maren Seselwa anba bann lagreman oparavan. E mon'n al ladan, nou'n fer tou sa ki nou'n kapab. Malerezman, e mon kapab dir, mon ase ankoler. Mon en pe tris, me selman mon ase ankoler. Akoz nou, lo nou kote, lo kote Sesel, nou'n fer tou pour nou kapab delivre sa bann konpansasyon apre premye kar lannen 2021, setadir lafen Mars. Nou ti'n met nou pare, e mwan mon ti'n ganny konversasyon avek bokou, bokou bann maren peser, zot fanmir ki pe espere, e mon ti'n donn zot mon promes ki mon asire ki lafen Mars nou pou kapab delivre. Nou pa'n arive lo la, e i pa nou lafot. Nou, mon kapab dir ou, nou'n fer tou keksoz ki mannyer nou devret fer, nou'n fer tou bann lalis, tou bann dimoun ki benefisye, bann ki ti napa papye, ki ti napa dokiman, nou'n fer anpli, nou'n anvoy kot Linyon Eropeen, zot in fer tournen, zot in dir nou, kas par pei, nou'n kase, kas par bato, nou'n kase, kas par lannen, nou'n kase. Nou'n fer mannyer nou kapab. Me selman, i tris ki mon santi ki Linyon Eropeen, dan sa ka, in let nou down. Me selman mon anvi dir avek bann dimoun, pa bezwen trakase, zot konnen pour dir mwan, mon dimoun ki pa les tonbe, ki determinen, e sa nou pou war li. E la nou'n demande ki a lafen Avril, nou war en sitiasyon bokou pli kler. Mon pa pou met mon latet lo biyo pour lafen Avril, me selman nou pou ganny tou sa ki nou bezwen konnen, nou bezwen konnen par lafen Avril. E sa i mon komitman. E anmenmtan mon demann en leskiz ki mon pa'n reisi pour mwan kapab delivre lo sa promes, me selman mon pou fer tou, nou pou kontinyen travay, mwan avek mon lekip, e mon konnen nou dan en bon pozisyon. Yer nou'n koz, nou'n rankontre avek en group Espanyol, e zot konnen pour dir zot osi zot bezwen kontribye dan sa konpansasyon. Zot bezwen, zot pare zot. Me se Linyon Eropeen ki sipoze fer sa koordinasyon, sa travay, pour fer sir ki tou bann ki sipoze kontribye dan sa fon i kontribye. Alor, travay i kontinyen e mon espere ki tre byento mon kapab war en pe lazwa lo figir bann maren peser ki lontan zot pe espere. E nou pran plis detay lo sa interview ki SBC in fer avek Minis responsab pour lapes dan en prosen bilten. Departman Lekonomi Ble i dir ki avek son plan daksyon ki an plas, i pare pour ranforsi sa sekter e osi bann sekter lye avek lekonomi ble e konsantre plis lo laspe sosyal e edikasyonnel. Sa departman i dir ki lekonomi ble i annan potansyel pour anmenn diversifikasyon ekonomik. Lekonomi ble i en konsep ki deplizanpli pe vin pli popiler atraver lemonn. Dan konteks Sesel, sa konsep i sitan enportan ki fer ki la in menm ganny en departman spesifik ki tonm anba la. Son bi se pour devlop sa sekter pour ki pei i tir maksimonm benefis. Lekonomi ble se senpleman lafason ki nou servi nou resours maren, nou resours losean, nou bor lakot, dan en fason soutenab. Ler mon pe koz sa mo soutenab, i annan trwa konponan vreman enportan ladan. I annan sa laspe sosyal, laspe lekonomi, e sa laspe prezervasyon e konservasyon nou lanvironnman. Savedir, devlopman i ganny fer, devlopman nou losean i ganny fer dan en fason kot i annan sa larmoni ant devlopman e osi prezervasyon. I plis ki zis lapes. Mannyer kekfwa lenformasyon in ganny pase, Seselwa i kontan relye li avek lapes. Me nou annan nou bann progranm kominikasyon ki nou pe al anver for avek Monsoon, kot nou pou edik Seselwa li menm li. Sa departman i aprezan annan en plan daksyon avek tou bann mezir evalyasyon pour fer sir ki tou pe mars byen. Sa monitoring and evaluation framework in fini ganny fer, in fini devlope, and in finanse par Linyon Eropeen under the Economic Development Fund. Dan sa MNA, sa plan daksyon e sa roadmap, zot mars an alinman kanmarad, e zot pous devan kat main focus areas. Sa enn premye, se senpleman creation of wealth, ok, kot i met lanfaz lo diversifikasyon nou lekonomi, kot i met lanfaz osi pour ranforsi bann existing sectors, parey port facilities, maritime security, e osi sekter lapes. E annan sa dezyenm konponan ki met en kantite lanfaz lo laspe sosyal prezan li. Ok, kot i pous en bon pe bann loportinite lanplwa pour nou kominote, ledikasyon anver lekonomi ble, prezervasyon losean a en tre zenn az dan lekol, e osi met lanfaz en kantite lo healthy living, pour konsonm bann protein ki atraver bann pwason ki nou kolekte dan losean. Sa trwazyenm konponan, i met en kantite lanfaz li lo prezervasyon nou lanvironnman, konservasyon nou lanvironnman, e sa katriyenm konponan li, i focus en kantite lo son laspe lenstitisyon legal, policies, e bann cross-cutting issues ki annan pour fer avek devlopman lekonomi ble. Sa departman i dir ki menm si i enterese pour devlop sa sekter pour ki anmenn diversifikasyon ekonomik, i toultan annan en laspe diskisyon otour konservasyon e soutenabilite. En laspe ki pe ranforsi la aprezan ki sa departman lekonomi ble in bouz anba Minister Lapes. The fact ki nou en ministry, nou pe create sa synergy between Ministry of Fisheries and the Blue Economy. So nou pe work alongside SFA, touzour nou pe fer bann meetings, nou pe consult zot, nou pe work in the right direction to not just be sustainable, se nou pe rod bann mannyer pour nou fer economic diversification in the right way. Sekter lekonomi ble, i pa zis sa laspe konservasyon. I annan sa laspe economic generation. Nou anvi montre dimoun ki sa sekter i en balans, en relasyon ant sustainability avek economic generation. I annan nouvo lenkyetid lo Praslin sa semenn apre ki en peser in atrap trwa gro reken dan lanmer pros avek Lans Amitie. Sa trwa reken ti mezir ant 2 a 3 met longer. Bokou dimoun i rapel sa latak reken ki ti arive boner lannen pase dan lanmer Amitie, kot en reken ti atak e mord en madanm etranze. En peser ansanm avek son garson ti atrap trwa gro reken preski dan sa menm landrwa, anviron 300 met avek lans. Sa trwa reken ti mezir ant 2 a 3 met longer, ki fer zot ti bezwen redi avek gro masin pour kapab tir zot dan lanmer pour transporte. Msye Eteve ti enn parmi sa bann dimoun. Reken ki nou'n tyonbo yer, ti annan trwa bull shark. Ti annan trwa bull shark, ti annan dan 3 met, 3 met edmi, avek enn dan 2 met, 2 met ekek. I annan plonzer in ganny atake avek reken, e ma ki'n apros nou osi pour mete. E nou santi nou konfortab pour mete. Premye fwa, trwa ansanm nou gannyen. Lares, plis fwa nou gannyen enn, enn, be premye fwa nou gannyen trwa ansanm. Nou'n lev li avek en Manitou teleskopik. Nou'n met li dan pick-up. Pli fasil pour leve ki rod dimoun pour donn koudmen. Mandev ki Msye Eteve ti pe fer pour tir sa bann reken ti atir latansyon bokou dimoun, e pour sa bann group dimoun, zot konn danze ki reken i poze letan ki dimoun pe naze. Pros nou apros en 15 reken. E sa trwa ki la, mon dir ou, dimoun in konnen akoz in siporte, in ariv lo medya sosyal ki zot in vini. E antye la, partou, dimoun i bennyen, i annan en bon pe letablisman touristik, be, e nou'n koze bon pe depi avan, be I pa'n vin en issue akoz dimoun pa'n siporte pour advertise li. I zis ki yer letan nou'n antre avek sa trwa reken, annan dimoun ki'n siporte e in met lo medya sosyal, in fer sa vin en issue. E sa bann reken nou pa'n vann. Nou'n partaze dan kominote, sakenn in koup en bout, in pran. Nou pa'n vann okenn reken. E mon war i drol ki dimoun i dir i en kriyote, i en kriyote ki nou'n fer. E mon war li mal ki dimoun i pans koumsa. Kekfwa i annan fason panse dimoun, i en lot kalite fason panse avek pour mwan. Akoz i pa kont lalwa pour nou kontinyen. E nou pou kontinyen tyonbo akoz nou santi pour dir i en danze pour dimoun ki pe bennyen, menm pour plonzer ki pe plonze. Euro African Star Transport i en nouvo lakonpannyen, i en lakonpannyen kargo ki ozordi granmaten in konmans son loperasyon isi. Sa lakonpannyen ki pour en Seselwaz pou kapab ede sirtou avek eksportasyon pwason e i pou osi kontribye pour anmenn manze e lezot kargo dan pei. Ti ver 5 er edmi bomaten ki Euro African Star Transport ti delivre son premye kargo isi abor en Airbus 330 pour lakonpannyen Turkish Airlines. Euro African Star Transport i en lakonpannyen kargo ki son propriyeter i en Seselwa, Dokter Carol Nalletamby. Dokter Nalletamby ti prezan bomaten kot erport pour temwanny premye vol son servis kargo. Sa premye vol ti pe anmenn 24 tonn fri ek legim, ti napa pasaze abor. Nou pe anmenn bann prodwi ki 20 roupi apepre i plis ki prodwi lokal. Alor nou pa, non, non, en swa prodwi lokal e prodwi ekspor. Apre, pour konsernan leksportasyon pwason, mon anvi ed endistri lapes pour eksport plis pwason. Savedir, nou konnen nou annan bokou kann industry pour le moman, be mon ti a kontan sa endistri pwason, fresh fish, i reste. Savedir, nou annan demann, gran demann pour pwason ver Lerop e USA. Dokter Nalletamby pa nouvo dan biznes enportasyon e eksportasyon, i pe fer sa pandan sa dernyen 3 an. Depi 3 an, mon pe fourni STC ek mon bann prodwi ki sorti dan nou laferm Frans. Konmsi mon annan labitid fer eksport prodwi perishable. Legim, plito legim. Mwan, mon pey sa prodwi ek foreign currency dan sa pei ki mon pran sa prodwi. Apre, Seselwa ouswa bann wholesale, zot kapab pey mwan an roupi. Sa avyon Airbus 330 i annan kapasite pour pran 35 tonn kargo. E ler i kit pei tanto, i pe al avek 16 tonn, laplipar pwason. Depandan lo demann son kliyan, Euro African Star Transport i pou osi ede dan delivrezon parsel ek lezot marsandiz. I pe fer en vol enn fwa par semenn ant Lerop ek Sesel. Dife in konpletman detri en lakaz La Gogue granmaten. Dan en kominike, zofisye servis tenny dife e sovtaz in dir ki zot ti ganny averti ver 2 er 40 bomaten ki ti annan dife dan en lakaz trwa lasanm. Zot ti pran anviron 10 minit pour met sa dife anba kontrol e plis ki 45 minit pour tenny li konpletman. Lanket pour determin lakoz sa dife i kontinyen. E ladministrater distrik Anse Etoile in dir ki zot pe ed sa fanmir ki'n perdi zot lakaz. Sef Egzekitif Platform Sosyete Sivil, CEPS, in met son demisyon ki pou pran lefe apartir le 26 Mars. Michel Pierre in dir ki in ganny en lof pli enteresan an sa ki konsern devlopman son karyer, alor i pe sezi sa loportinite. In dir ki menm si i pe sorti konman Sef Egzekitif CEPS, i pou reste en manm aktiv. I fer apepre 3 an edmi depi ki Michel Pierre ti ganny apwente konman Sef Egzekitif Platform Sosyete Sivil, CEPS. Me avan sa, in en manm pour pros 11 an, kot i dir in vwar devlopman sa platform depi son transformasyon sorti Lungos pour vin CEPS an 2014, ki i dir i enn son pli gran lakonplisman. Mwan menm, mon konman project manager ki ti koordin sa proze pour transform Lungos into CEPS. E i annan en kantite keksoz ki nou'n achieve anba CEPS. Me selman, pli gro lakonplisman ki mon kapab dir, se lidantite ki nou donn CEPS. Ozordi zour, CEPS i annan kredibilite partou. Gouvernman i respe CEPS, private sector, E CEPS i ganny konsidere konman lorganizasyon, konman en lavwa bann NGO devan. E sa pour mwan menm i en lidantite. So, letan en manm NGO i vin en manm ek CEPS, i konnen pour dir i annan sa lidantite sosyete sivil, i annan en platform ki kapab reprezant li. Msye Pierre i dir ki menm si in annan plizyer lakonplisman, enkli formasyon pour ogmant kapasite bann manm e loportinite finansman pour bann manm, se avek sagrenasyon ki in met son demisyon konman Sef Egzekitif CEPS. Son demisyon i pran lefe apartir le 26 Mars. I dir ki menm si i pe sorti konman Sef Egzekitif CEPS, i pou reste en manm aktiv. Mon santi mon'n kontribye en kantite, mon'n envestir bokou mon letan, lenerzi dan CEPS e nou'n achieve en kantite. Mon'n ganny mwan loportinite ki mon santi pa pou vin ankor. E mon'n deside pour mon pran sa loportinite, loportinite travay. Mon santi mon kapab devlop mwan en pti pe plis, profesyonnelman mon kapab devlope. E mon santi pour dir mon kapab sed laplas par lot dimoun. Se pour sa rezon mon'n deside pour kite. Msye Pierre i dir ki resours i reste pli gro defi ki sosyete sivil pe fer fas avek. Nou'n tann dan lanonsman bidze ki CSR tax pe al aboli. E sa ti en loportinite enkrwayab ki sosyete sivil ti gannyen pour kapab fer marse zot bann progranm, zot bann proze. E sa i en gran defi pour nou, e mon krwar i konmans vin pli difisil pour gannyen konmela. Si nou ti annan resours ozordi, nou ti pou annan nou en CEPS House, kot nou ti kapab house nou bann NGO, nou ti kapab annan en landrwa pour fer nou bann training. E en lot defi se sa lespas pour bann sosyete sivil operate. Ou konnen, i annan bann dimoun ki still pa ankor krwar dan bann NGOs. Letan bann NGO i met bann pwen devan nou, i ganny rezete, pa ganny konsidere. Akoz dan sosyete sivil, i annan bokou bann eksper, ok, dan lanvironnman, dan sosyal, ok, dan genre. So, aprann ekout nou en pe e annou konsilte, annou tonm dakor, annou compromise. Msye Pierre i dir ki menm si piblik pa'n tro vwar bann lorganizasyon non-gouvernmantal an aksyon, bann manm in tre aktiv, sirtou pandan sa pandemi COVID-19, kot CEPS ti mobiliz pros 200 volonter letan sa pandemi ti ariv dan pei. Menm si la ou pe sorti konman CEO, kote ou ti a kontan vwar CEPS arive? Pandan bokou letan nou'n envestir bokou lenerzi, bokou vizyon pour CEPS, e nou'n kree nou en bon fondasyon. Ti napa en plan stratezi. So, letan nou'n konsevwar CEPS, nou'n annan en plan, nou ti napa bann standard operating procedure. So, tousala nou'n etabli. CEPS ti napa, Longos ti napa en staff manual ki diriz en pti pe loperasyon, kiltir lorganizasyon. Tousala nou'n etabli. Nou menm resaman revwar nou konstitisyon e get en pti pe direksyon ki nou pe ale. So, i annan en bon baz, en bon fondasyon ki'n ganny kree. E mon swete ki sa dimoun ki vin apre mwan, i build, i kontinyen lo la. Montre dimoun ki ou dir nou vizib, nou la, nou pe travay, nou pe fer keksoz. E nou annan lenportans pour nou zwe. Et pli angaze, ekout plis dimoun, ekout plis nou bann manm e anmenn lavwa devan lotorite, devan bann dimoun ki konsernen pour kapab annan serten reaksyon. Nou'n ariv a lafen bilten nouvel. Mersi bokou pour swiv bilten.